Inthawi nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda komwe poyamba nayimirira yake mtsogoleri wa dziko lino wapepesa mabanja a Malawi 15 amene afa pa ngozi ya galimoto mdziko la Zimbabwe. Chiwerengero cha anthu amene amangidwa kutsatira kuphedwa kwa anthu amene amaganiziridwa kuti amasowetsa ziwalo zobisika chafika pa 45. Munkhani zina bwalo la milandu ku Lilongwe lapereka chiletso chomwe imwe anali nduna yakale ya zachuma a Simplex Chora Banda. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tikhala limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika wapepesa mabanja a Malawi 15 amene afa pa ngozi ya galimoto mdziko la Zimbabwe. Mutharika apereka 500,000 kwacha kwa banja lililonse kupatula thandizo la boma kuti okhudzidwa ndi ngoziyi adzafike kuno kumudzi. Mutharika apereka chipepesochi kudzera mwa wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa boma Stewart Likomeka pamwambo olandira matupi a anthuwa omwe wachitika usiku wa Lolemba pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Daniel Zimba walemba ripoti. Nkhope zinali zachisoni pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre usiku wa Lolemba msabatayi pamene achibale azipembedzo komanso akuluakulu a boma anasonkhana kulandira matupi a Malawi amene ataya miyoyo yawo pa ngozi ya galimoto mdziko la Zimbabwe. Anthuwa anakumana ndi tsokalo pamene anali kubwera mdziko muno kuchokera ku South Africa ndipo anayi mwa iwo ndi ana asanu ndi abambo komanso asanu ndi mmodzi ndi amayi. Mkuyankhula kwawo Likomeka ati mtsogoleri wa dziko lino ndi okhudzidwa ndi imfa ya anthuwa popeza dziko la Malawi lataya mzika zimene zinali zofunikira kwambiri pa chitukuko chake. Inu mukudandaula kuti mwataya achibale anu koma dziko tikudandaula ndipo tikuzifunsa mafunso kuti kodi chikutichitikira ndi chani chifukwa mwamva pompano kuti ngozi inanso yachitika. Gracious Banda ataya mchimwene wawo John Kanyenga azaka 50 pa ngoziyo ndipo ayamikira thandizo limene alandira mu nyengo yovutayi. Wasiya banja komanso wasiyana awiri wasiyanso mayi wokalamba amene mayi wathu ndiye ndife okhudzidwa kwambiri chifukwa thandizo lina limachokera kwa iye. Ife tingothokoza kuti atibweresera matupi abale athu kuti tikasazikane nawo kumuzi kwathu pamene tikawayika m'manda mawa koma programu ya boma ayendesa mwachangu. Mawu awo Wilson Moleni, komishonala wa bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi, ati pakadali pano boma likuchita chotheka kuti lithandizirenso anthu ena omwe anakhudzidwa ndi ngozi ina ngati yomweyi mdziko la South Africa. Moleni ati pakadali pano anthu asanu ndi atatu ndiwo ataya miyoyo yawo ndipo ena 40 avulala pa ngozi imene yachitika ku South Africa lachinayi sabata yatha. Anthu osachepera 45 amangidwa m'maboma achikwawa ndi nsanje powaganizira kuti akhudzidwa ndi kupha anthu omwe amaganizira kuti amasowetsa ziwalo zobisika. Ena mwa anthu omangidwawa akuganiziridwanso kuti amafalitsa nkhani zabodza zokhudza kusowa kwa ziwalo komanso kutenga mbali pa nkhanza ndi kupha anthu. Benedetta Chiwandamiya walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Thadi Kamangala mwene fumbo. Mwa anthu amene amangidwa ena ndi abambo, amayi komanso anyamata achichepere. Pakadali pano apolisi akuyimitsa chitetezo m'maboma achikwawa ndi nsanje kutsatira kuphedwa kwa anthu asanu ndi awiri kamba kuganiziridwa kuti amasowetsa ziwalo zobisika za anthu zomwe achipatala atsimikiza kuti ndi zabodza. Pakadali pano anthu 45 ndi omwe amangidwa. Polankhula pa polisi ya Mchalo m'boma la Chikwawa Lolemba, wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno Noel Kaira adzudzula mchitidwewu ndipo ati apolisi aonetsetsa kuti onse okhudzidwa amangidwa ndi kulandira chilango. Onse amene agwidwa kumlandu wokupha munthu akayankha wokupha munthu. Awa amene anayambisa kuti zanga zasowa kuti uyaphedwe most likely tikapanga join pomwe kufa. Chain of causation ikuyambira pandani paiwo. Ngati munthu anavulala tikamchajaso ndi mlandu wotani wovulaza munthu. Fuka kuti uyu avulale
sikuti inuyo muvulale fochonena kuti uyu analankhula kuti inu mwambera maliseche ake koma tinenetse pano aliyense onse mwaona kulopa maliseche ake aliko ndi saizi yake imene mulungu anatani anampatsa. Apolisi lolemba anatengeranso anthu ena oganiziridwa ku chipatala cha boma cha Chikwawa komwe zotsatira zachipatala zatsimikiza kuti ziwalo zawo zobisika zili bwinobwino. Bwana mkubwa wa boma la Chikwawa a Frank Mkandawire ati khonsoloyi ikugwira ntchito ndi adindo osiyanasiyana pofuna kufalitsa uthenga m'madera pofuna kuthana ndi mchitidwewu. Ndimafuna ndiyambe ndikunena kuti ngati DC ndine wamanyazi kwambiri ndi zinthu zimene zikuchitika ndi zinthu zomvetsa chisoni, zinthu zonena kuti sizikuyenera kunena kuti zizichitika pa nthawi ino. Nditsimikizire mtundu wa Malawi kunena kuti tikuchita zonse zoyenerera kunena kuti tibweretse bata ndi mtendere mu makommunity mwathu. Wapampando wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission Achikondi Chijozi ati bungwe lawo liwonetsetsa kuti chilungamo chipezeke. Ife monga Malawi Human Rights Commission ndifokhuzika kwambiri komanso khumudwa kunena kuti anthu wina akangodzuka nkwamba upeka nkhani kuti maliseche anga asowa pamene zisali zoona mpaka na anthu 7 kutaya miyoyo yawo. Ife takhala pasi tankhulana nawo anyamali amene amanena kuti maliseche awo asowa atitsimikiza kuti ayi maliseche athu alipo sanasowe koma iye amaoneka ang'ono. Ena titamfunsa munapita kuchipatala atsimikiza kuti azimatheka nthawi zina pamakhazi ndi zina zimene zimatha kupangisa kuti maliseche aoneke ngati achipa koma ndi omwewo ndithu maliseche komano tikukamba pano anthu ena miyoyo yawo yapita sazabwereranso. Mwa anthu asanu ndi atatu omwe aphedwa, asanu ndi ochokera mboma la Chikwawa ndipo awiri ndi ochokera mboma la Nsanje. Ndipo kutsatira nkhani anthu kumadera anthu kumadera kumene kwachitika nkhani akukhala mwamantha. Mulipotikira padera mtola nkhani wathu Benedetta Chiwanda Mia amene wakhala akutsatira nkhani wabwera ndi zambiri. Kuna chabwino ndipo dzuwa linali likuwala dera la mfumu yaikulu Ngabo mboma la Chikwawa koma m'mudzi wa Goma chisoni chosefukira chinagwetsa thambo lakuda ngakhale kumwamba kumaoneka koyera. Kulira kosweka mtima kwa mayi amene wataya mwana wake kunachita kumveka kuchokera patali kamba ka nkhanza zimene mwana wake wakumana nazo. Mayi wake Abaza Sande amalira uku akunena mobwerezabwereza kuti anthu aku Ngabo ndilibe nanu chonena mwandu otchera mwana wanga. Mene timafika mudzi wa Goma la Mulungu chakummawa tinapeza anthu atasonkhana pa nyumba pa Asande kudzalira maliro a mnyamata wa zaka 34 amene moyo wake wadulidwa chifupi kutsatira kumenyedwa komanso kuotchedwa ndi moto masanasana ndera la Nyayika boma lomweli la Chikwawa ndi anthu ena okwiya. Baza amamuganizira kuti akukhudzidwa pa mchitidwe osowetsa ziwalo zobisika popereka moni kwa anyamata awiri amene kutsatira moniwo ati ziwalo zawo zobisika zinachepa ndi chisoni chodzala pa nkhope yawo. Bambo ake Abaza Alex Sande anafotokoza nkhanza zomwe mwana wawo anakumana nazo. Kuti anthu adzasala mvere fuka padali mpikire kwa anthu mapero ake anayamba kundimenya makofi kuti iweyo ndiyo mene ndi chitumwa cha mwana ameneyi ndi kundimenya kundigwira kundifuna ndiponya pamene pagona mwana wanga paja ndi anthu ena ndimene ananditeteza anandiuza kuti mwana wanu alipo wamwalira kale ndiyenu msadandole inu pitani fuka amenewo akupaniso. Asande anayang'ana ndi chisoni koma akusowa mtengo wogwira kuona mwana wawo thupi lake litagona potero opanda moyo koma atazunguliridwa ndi anthu amene nkhope zawo zinali zodzala ndi mkwiyo komanso nkhanza zopanda chisoni ndi chifundo ndipo anadziwa kuti pafika zinthupa nkhondo yopulumutsa moyo wa mwana wawo sayikwanitsa. Nditatukusiwa ndi anthu ndiye mbuyo ndiye mene ankatenga machesi ndi umuyacha pamene akamwetsa ijamu ndiye mene akazanga ine amanitsatira kuchokera kuno kupita kumali komwe kuchako ndiye anapeza moto ukuyaka ndiye atatsika pasangwe tinagumana pasangwe kumwe paja ndiye mali kutifusa akazi wanga kodi inuyo pesa mafika kumali mafika ndali mali ndafika kumaona magulu baja waiona ati ndaiona
ndalameja ni mwana watoto mwana wanga ndati chite bwanji ngati anamizira kuti ndonyosa ziwalo. Kwa bambo wake Baza atanali mwana wodalirika wakhalidwe labwino komanso yemwe ankasamalira makolo ndi abale ake ngakhale kuti sanali pa ntchito. Ankolo ake a Anderson Labisoni ati Baza anali mnyamata wakhalidwe ndipo kufikira lero chithunzithunzi cha mwana wawo akuyaka moto chidakali m'maso ndipo chikhala chovuta kuyiwala. Naona ndithu pambali papali kabula wa boxer limene moto maoneka ndithu alimwene anga kundimbira foni kuti ndi Baza amene akuotchedwayo. Anthu ndayesera kuwauza kuti ndi mwana wanga tikupita kumaliro kumasana ndimve. Atanayankhula ndi munthu wina wache ndiye munthuyo ankangoyankhula zocheza ndi anthu anazitengera pamwamba. Kenaka ndayesera kuti ndimpulumutse mwana wanga koma zinakanika. Ine ni mkazi wanga nayankhula mokweza kuti mwati ndi Baza ndiye ndati ndi Baza ni mwana wanga amene akupsayo. Ndi anthu nayesera bewauza kuti ndi mwana wanga ndikupita naye kumaliro mwana chimwene wanga koma anthu sanathe kundimva mwanayo mene wapera. Ndakhuzidwa kwambiri fuyo kuti moto umene unkaonekera mukhanga ndikumaona abe moto panopa ndikhudza kwambiri kuti mwanayo amagona ndi mayi anga wali apa nyumba yawo ndi ili apa ndi apa ndisocho chita wachusa mbali wanga wabwinobwino. Mene nthawi makwana 1:30 masana galimoto inafika mwa pang'ono pa nyumba pa banja la Asande litanyamula thupi la Baza kuchokera ku mutchale. Anthu, amayi, abambo komanso ana analira mokuwa kulirira mwana wokondedwa, mchimwene wokondedwa komanso mnyamata wodalirika wa mmodzi. Kwinako akuzifunsa mafunso opanda mayankho kuti nchifukwa chani moyo wake wadulidwa chotere. Tchimo laketu lidali kupereka moni kwa anyamata awiri pamene anali pa ulendo opita kumaliro a mlamu wake. Komatu chomvetsa chisoni ndi choti awo amene amanena kuti ziwalo zawo zobisika zasowa zinadziwika kuti ziwalo zawo zinali mchimake. Ulendo wathu unatitengeranso mudzi wa Lole ku nyumba kwa mayi Migresi Musa a zaka 44 omwe pamodzi ndi amuna awo Ayobe Ching'oma a zaka 42 a mudzi wa Phanda onse ochokera ndera la mfumu yaikulu Masache mboma lomweri nawonso anaphedwa dzulo lake pomenyedwa modetsa nkhawa komanso kuyatsidwa moto mmudzi wa Simbi komwe anapita kukakhala nawo pamwambo wa maliro. Ali kumaliroko Malemu Ching'oma anamva ludzu ndipo anapita pa nyumba ya munthu wina kuti akapemphe madzi. Koma kenako mnyamata wina atanayamba kukuwa kuti ziwalo zake zobisika zasowa ndipo kuti Aching'oma ndi omwe achita izi. Anthu okwiya mmudzimo anayamba kumenya bamboyu ndipo mkazi wake atathamangira komweko nayenso anamenyedwa modetsa nkhawa. Mchimwene wawo wa Migresi Musa a Hamza Musa ati anayesetsa kulimbana ndi anthu okwiyawa kuti athe kupulumutsa moyo wa mchemwali wake komanso mlamu wake koma zinali zovuta kutero. Amusa ati kenaka anathamangira ku polisi ya Ngabu ndipo ali komweko analandira lamya kuti achedwa pakuti mchemwali wawo pamodzi ndi mlamu wawo atengedwa ndipo awokawotchedwa moto. Ndizo tinyamuke na aboma wabodzi tibwere na polisi ndidane ndi uthenga wa polisi pompo kuti bambo mwachedwa. Mainda chedwa zikhala bwanja kuti panopo zikuoneka kuti anthu aja amkakawotchedwa moto. Ndamba kuzizidwa kaya. Amusa ati mchemwali wawo anali munthu wolimbikira pa ntchito yake pofuna kusamalira ana ake pamodzi ndi mayi awo omwe ndi achikulire. Banjali lasiya ana asanu ndi atatu komanso zidzukulu 12. Amusa ati nkhawa yawo ndi kuti kodi anawa akhale motani pakuti makolo onse aluza miyoyo yawo. Ndipo apolisi ati chipikisheni chomwe anachita pa anthu amene amanena kuti ziwalo zawo zobisika zasowa chaonetsa kuti osewa ziwalo zawo zili mchimake. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa polisi mchigawo chakumwera chakumvuma a Joyce Madzalo wati apolisi athana ndi aliyense ofalitsa uthenga wabodza
tipanga mapatrols tipita m'midzimu tiphunzitsa anthu kuyipa kwa mchitidwe umene akuchitawu kuwawuzanso kuti zimene akunena anthu zinthu zonama chifukwa pa amene agwidwa palibe amene maliseche ake alibe onse ali nawo maliseche awo sono nkumafunsa kuti sono mali maliseche abedwa ndi ati maliseche abedwawo. Mmodzi mwa akuluakulu apa chipatala cha Ngabululo a Selemani Nsona ati nkhani yakusowa kwa ziwalo ndi yabodza ndipo palibe yemwe wabwera ku chipatala kudzadandaula kuti ziwalo zake zasowa chiyambireni kufala nkhanizi. Pamene dzuwa limalowa m'midzi ya madera a Ngabu komanso Masache, mawanja analika kasi kuyesesa kudziguguda pa mtima ndi kuzifunsa mafunso opanda pa mayankho kuona kuti nkhani zopeka komanso mantha ongodza kamba kabodza achititsa kuti anthu oyandikana nawo awo amene amayenera kukhala abale kusanduka zigandanga zakupha. tipitiriza wapasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. There is no margin for error. So much here is familiar. Over 1900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bottle it. There's no other word. You bottle it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. Outstanding from Patrick Dorgan. Stay connected and watch DSTV to catch the football season finale this May. It's on. And all their modern ambition pace. There is no margin for error. So much here is familiar. Over 1900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bottle it. There's no other word. You bottle it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. Outstanding from Patrick Dorgan. Stay connected and watch GoTV to catch the football season finale this May. It's on. Bwawa la milandu ku Lilongwe lapereka chiletso chomanga yemwe anali nduna yakale ya zachuma a Simplex Chichola Banda. Malinga ndi kalata ya bwaloli yomwe Times yaona oweruza milandu a Austin Banda atachichola anamangidwa kale ndipo akuyenera angoyitanidwa ukafunsidwa mafunso. Chigamulochi chikutsatira pempho la bungwe la Anti-Corruption Bureau lofuna omanga Chichola powaganizira kuti sanagwiritse bwino ntchito mphamvu za udindo wawo. Nkhani iyi ikukhuzana ndi kuvomerezedwa kwa ndalama zokwana 29.4 billion kwacha zopera ku ntchito ya Mega Farm pa nthawi yomwe anali nduna ya zachuma. Unduna wa zamagetsi wati walandira ripoti lokhuza makampani ena omwe sanakwanitse kupereka zipangizo zofunikira mu ntchito ya MAREP 9. Nduna yoona zamagetsi a Jean Matanga ati boma likambirana zomwe zili mu ripoti ndipo makampani omwe alephera ntchito alandira chilango. Wezigawosi aleni nkhani yonse. Nduna yoona zamagetsi a Jean Matanga ati boma lalandira ripoti lake lotsiriza la makampani amene anapasidwa nawo danga kuti aperekere katundu pasi pa ntchito ya MAREP 9 ndipo boma likhale likupereka zilango kwa onse amene sanakwanitse kupereka katunduyo. Undunawo unapereka makontrakt okwana 27 mu chaka cha 2022 kuti makampaniwo aperekere zipangizo zosiyanasiyana pasi pa ntchito ya MAREP 9. Komabe mwezi wa August chaka cha 2023 mgwirizanowo adauthetsa ngakhale kuti makampani ena ankadandaula kuti kusowa kwa chuma kudapangisa kuti iwo asakwaniritse zomwe amayenera kuti aperekere. Poyankhulapo pa nkhani katswiri woona nkhani ya magetsi akosamo Munthali ati boma limayenera kuti lichitepo kanthu asanayambe ntchito ina ya MAREP 10. Pakadali pano iwo auza boma kuti pamene ntchito ya MAREP 10 yayambika akuyenera kuti aunike bwinobwino makampani amene akufuna kuti atenge nawo mbali. Bungwe loyendetsa zisankho la MEC lati zonse zili mchimake kuti lachiwiri liyambe kalembera wa anthu nkaundula wa avoti pa zisankho zomwe zichitika pa 30 June 2026. MEC ichititsa chisankho chapadera m'madera a phungu amachinga mikoko ndi Lilongwe City Bwaira komanso chisankho cha phungu wa Balaka Mulunguzi.
pazochitikanso zisankho za makhansala madera a Uliwa ku Karonga ndi Kanjuli ku Machinga. Pemphero Malimba ali ndi ripoti ile. Tsera Mugara imene atulutsa wofalitsa nkhani za bungwe la MEC asangwani Mafuliro ati ndondomekoyi ichitika mpaka pa 18 mwezi uno. Amafuliro ati ndondomekoyi ichitika m'madera 4 amene ndi aphungu awiri komanso amakhansala awiri, ndipo sichitika mdera limodzi limene ndi la Balaka Mulunguzi. Iwo atsindika kuti pa chisankho cha maderawa sikuchitika ndondomeko yosintha malo woponyera voti. Posachedwapa wapampando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum a Benedicto Kondowe anati akuyembekezera kuti bungwe la MEC lichititsa chisankho chimene ndi chabata komanso chotsata malamulo. M'madera ena chisankhochi akuchichitanso kutsatira imfa za anthu amene adapambana pa chisankho chimene chidachitika m'madera mwawo, komanso kutsatira kufafaniza zotsatira za chisankho chimene chidachitika pa 16 Septemba chaka chatha. Ntchito za malonda zambabwereranso m'madera ena mdziko muno. Izi kutsatira kutsekedwa kwa mashopu ndi amalonda ena posonyeza kusakhutira ndi ndondomeko yatsopano ya electronic invoicing system. Daniel Zimba wafotokoza zambiri. Times itayendera ochita malonda mu msika wa Limbi lolemba msabatayi yapeza kuti sitolo zambiri tsopano azitsekulanso ndipo malonda ayambiranso kuchitika. Sitolozo zakhala zotseka kwa pafupifupi sabata ziwiri tsopano kutsatira kuti ochita malonda akhala kuchita zionetsero zotsutsana ndi ndondomeko ya makono yotolera misonkho yotchedwa electronic invoicing system yomwe inayamba kugwira ntchito pa 1 mwezi uno. A Francis Yasini ndi mmodzi wa ochita malonda mu msikawo. Kuti lero lomande ngati kunoko kulimbi makhala kuti tsiku la nsika ndi at least iko ka business iko kalipo komabe makastomala akumayendabe mokhala ngati akumacheuka abe kuti panopa business ikuoneka kuti ikuyamba ikubwera ndipo ikhoza kukhazikika. Izi zikuchitika kutsatira mkumano umene bungwe la Malawi Revenue Authority MRA lachita ndi ochita malondawa pamene lawazindikiritsa za mmene ndondomekoyi igwirire ntchito pofuna kupititsa patsogolo ntchito yotolera misonkho mdziko muno. Bungwe la Small Scale Business Importers and Exporters Association of Malawi ndilo linatsogolera zionetserozo, koma tsopano mtsogoleri wake a Robert Nachamba ati akhutira ndi mmene MRA yafotokozera za ndondomeko ya electronic invoicing system ndi chifukwa chake ochita malonda ayambiranso ntchito zawo. Kunja kuno kumabwera information yolakwika, mauthenga olakwika amene mu system umo sizili ngati zimene zimamveka kunja kuno. Poyamba amanena kuti system iyi ikukhuza wina aliyense, komano titakumana ndi MRA ananena kuti chimene system ikuona ndi VAT, sikukhuzaso zina ndi zina zimene zimamveka ngati corporate tax. Posachedwapa mkulu wa MRA a Felix Tamblasi anati ochita malonda pafupifupi 7,500 pa ochita malonda 9,000 amene ali mukaundula wa misonkho ya VAT ayamba kale kugwiritsa ntchito electronic invoicing system. Nkhani za ndale chipani cha MCP chapemphedwa kutenga mwayi pa chigamulo cha bwalo la milandu pakonza nkhani ya utsogoleri wake. Posachedwa pa bwalo la milandu lidalamula kuti chipanichi chichititse zisankho za atsogoleri am'madera ndi zigawo kunena kuti nthawi yawo ya utsogoleri inatha. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Chigamulochi chikuonesa kuti mbali zonse zokhuzidwa pa nkhaniyi zagwirizana kuti chipani cha MCP chichititse chisankho chosankha atsogoleri am'madera komanso mzigawo pasanathe miyezi yokwana 12. Kutsatira chigamulochi anthu ena amba kupereka maganizo awo ponena kuti nkofunikira kuti chipanichi chiwunikirenso nkhani zokhuza utsogoleri wake, ponena kuti ndi nthawi yabwino kuti chipanichi chichititse msonkhano waukulu osankha atsogoleri ake. Mmodzi wa akatswiri pa nkhani za ndale mdziko muno a Boniface Dulani ati chipani cha MCP chisadikire chaka cha 2029 kuti chidzachititse msonkhano wake waukulu. Ngati atatsatira zimene koti lagamula pamenepa komanso zikuoneka kuti eno akewo amene anakadandaula ku koti komanso achipani cha kongresiyo akuonekatu kuti adakhala pansi ndi kugwirizana, chifukwa muone kuti chikalata chomwe chatuluka ku koti chicha chongosimikiza kuti anthuwo agwirizana, chipani mbali imodzi komanso anthu odandaula. Ndiye kuti mwina izitu mwina zingadzathandize kuchepetsa mwina kusagwirizana komwe kumakhalapo pa mkumano osankha atsogoleri oti azakayimirire ku zisankho makamaka pa 20
said ndipo mmodzi wa membala a chipanichi Alex Major amene akhala akufunsa kuti chipanichi chisinthe usogoleri wake nawonso ananena kuti chigamulochi chapereka mwayi ku chipanichi kuti chikonze nkhani zokhuza usogoleri wake. So ma structure onse 4 achipani anayenera kupanga zisankho chifukwa chonena kuti ngati akunena kuti temu yawo inapanga expire koma mmene amapita ku convention 2024 ndiye kuti matemu analata thakale. So matemu akutha omwewo ndi amene amakasankhaso national executive ndiye kuti akanafuna kunena kuti kupangidwe chisankho akananena kuti kupangidwe chisankho phatikizaponso ndi national executive yomwe. Anthu ena akhala akuloza chala mtsogoleri wa chipanichi Lazarus Chakwera kuti atule pansi udindo wawo kusatira pamene chipanichi chidalephera pa chisankho chimene chidachitika chaka chatha mwezi wa Seputembala. Anthu ena mchipanimo akhala onena kuti ulamuliro wa Chakwera walephera kotero kuti nkofunikira kuti achititse msonkhano waukulu ndi kusankha atsogoleri ena. Achakwera akhala kuyimira chipani cha MCP ngati mtsogoleri wake pa chisankho katatu konse zimene zikuachititsa kuti asakhale woyenerera kuyimira chipanichi mchaka 2030 malinga ndi malamulo a chipanichi. Mkulu wa ntchito zachuma mu nthambi ya Accountant General Achifundo Kapulula alimbikitsa oyang'anira zachuma mboma kugwira ntchito mwakhama komanso mwaluso. Anthu awo alimbikitsanso kukonza bwino malipoti osonyeza momwe ndalama za boma zagwiritsiridwe ntchito pa chaka. Akapulula ayankhula izi lolemba potsegulira maphunziro a Public Sector Accounting Standards IPSAS omwe akuchitikira ku Treasury mu mzinda wa Blantyre. Tindi zambiri mulipotidi. Akapulapula ali pamene dziko likusintha kuchokera mu ndondomeko ya cash kupita ku ndondomeko yomwe imalondoloza ndalama pomwe yasinthana manja accrual mchingerezi. Pakalondolondo wakagwiritsidwe ntchito kachuma ngodya zakagwiridwe ka ntchito poyerengetsa chuma zikuyenera kusinthanso. So tatenga anthu awo titaphunzitse ripoti kuti ripoti tilipange kulipeya bwanji tikhoza kupanga kukhoza ripoti mwa mtundu wanji kuti ibwere anthu ena kunja akamayiona atha kuyiuza kugwiritsa ntchito ngati dziko or even maiko azathu atha kuona ripoti ija ndikupanga kumpeya ndikuyuzanso ripoti athu seja. Mwezi wa anthu amene akutenga nawo gawo pa maphunziro wa James Zonzi omwe ni mkulu wa zachuma ku Roads Fund Administration wati maphunzirowa awathandiza okonzekera bwino ntchito yowerengera mmene chuma cha boma chagwiritsiridwa ntchito mchakachi. Tikuyembekezera kuti pochoka pano sabata imeneyi pomaliza tikhala titaphunzira zonse zimene zimayenera kufunikira pa mapangidwe ama accounts mabuku owerengera azachuma aboma. Komanso tikhala kuti tatenga upangiri wina ukadaulo wa mapangidwe ama accounts makamakanso kuwafotokozera kwa anthu amene sima accountants. Malamulo akayendetsedwe kachuma mdziko muno amalamulo akatswiri ogwira ntchito yowerengera chuma mboma kukonza maripoti a mchakacho pasanaduse miyezi iwiri. Pafupifupi anthu 240 ndi omwe akutenga nawo mbali pa maphunziro a IPSAS. Nkhani zathu ndi zomwe zikumatisiyana na insomiti yake mtsogoleri wa dziko lino wapepesa manja Malawi 15 amene afa pa ngozi ya magalimoto makamaka mdziko la Zimbabwe. Chiwerengero cha anthu amene amangidwa kutsatira kuphedwa kwa anthu amene amaorganizira kuti amasowesa ziwalo zobisika chafika pa 45. Mwana indine yankho zonda.